Kenapa ya? Kalau saya menggunakan bahasa Indonesia harus pindah negara. Oke, buat teman-teman semua jangan lupa kunjungi channel The Wendera ya. Tetangga putuskan gunakan bahasa Indonesia. Kenapa ya? Kalau saya menggunakan bahasa Indonesia harus pindah negara. Begitu. Ini YouTuber Wah, Malaysia. sepertinya Malaysia mau gunakan bahasa Indonesia saja? Hal ini jadi perbincangan hangat setelah banyak akademisi dan tokoh publik di Malaysia menyuarakan keprihatinan bahwa bahasa Melayu semakin tak laku di dunia internasional. Sementara itu, bahasa Indonesia terus melesat menjadi bahasa global, bahkan diakui UNESCO sebagai bahasa resmi. Keberagaman budaya Indonesia, kekuatan medianya, dan jumlah penutur yang besar membuat bahasa Indonesia jauh lebih dikenal. Banyak orang luar memilih belajar bahasa Indonesia daripada Melayu. Kini, Malaysia pun mulai melirik penggunaan bahasa Indonesia demi jangkauan global dan efektivitas komunikasi di level internasional. Konferensi Tingkat Tinggi ASEAN, KTT ASEAN yang diadakan di Labuan Bajo. Ada perbezaan dalam istilah bahasa Melayu Malaysia dengan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia memilih KTT, Konferensi Tingkat Tinggi ASEAN. Sementara di Malaysia digunakan Sidang Kemuncak ASEAN daripada terjemahan bahasa Inggeris. Asian Summit nanti Asian Summit 2023. Jadi kalau gunakan Sidang Kemuncak pun orang Indonesia faham. Tapi bagi Indonesia itu ada dalam konteks yang lebih kecil lah, persidangan dewan. Itu salah sedikit perbezaan antara bahasa Melayu Malaysia dengan bahasa Indonesia. Kenapa saya pilih bahasa Melayu Malaysia? Kerana bahasa Melayu ini besar, digunakan di sebahagian besar Sumatera, Kalimantan, serta Kepulauan Riau dan selatan Thailand, serta Singapura dan Brunei. Jadi itu saya pilih bahasa Melayu Malaysia. Di Malaysia, bahasa yang digunakan adalah bahasa Melayu Malaysia. Jadi kalau kita rincikan, memang orang-orang di Malaysia ni lebih faham bahasa Indonesia dibandingkan dengan orang Indonesia yang kefahaman terhadap bahasa Melayu Malaysia agak terbatas. Walaupun majoriti perkataan bahasa Melayu itu mereka fahami, tapi ada istilah yang mengelirukan seperti perkataan budak. Kalau kita ikutkan secara halus, budak membawa makna orang suruhan. Memang dalam bahasa Melayu sendiri di Malaysia ni pun banyak yang menggunakan perkataan budak sebagai orang kanan dia, atau anak buah dia, atau pekerja dia. Jadi di Indonesia budak ni lebih pada orang suruhan. Begitu juga perkataan gampang. Gampang ni di Malaysia sebagai satu istilah yang negatif. Dia berasal daripada perkataan anak gampang. Di Indonesia pun anak gampang juga. Jadi makna di Indonesia mudah. Orang yang melahirkan tanpa ayah. Mudah kan? Mana dengan mudah, tanpa ikatan pernikahan, melahirkan anak. Itu namakan anak gampang, anak mudah. Tapi di Indonesia, di Malaysia istilahnya sudah berbeza, mempunyai konotatif yang negatif kan. Dan banyak lagi lah. Sebelum Sumpah Pemuda 1928, bahasa ni dikenali sebagai bahasa Melayu di Indonesia. Tambahan di Jakarta, di mana orang-orang Jakarta menggunakan bahasa Betawi yang secara tidak langsung itu adalah bahasa Melayu Betawi. Kerana perbauran antara masyarakat di antara daerah di seluruh Nusantara, termasuk peranakan, termasuk orang-orang Arab, termasuk orang-orang Parsi, orang-orang yang berdagang kan. Jadi dalam Sumpah Pemuda tahun 1928, orang-orang yang berjuang untuk menyatukan Indonesia tu
terutama daripada Sumatera, mensyorkan bahasa Melayu sebagai bahasa perantara Indonesia lah. Tapi ditentang oleh berbagai pihak daripada luar daerah Melayu lah, terutama orang Madura lah, yang tidak senang dengan perkataan bahasa Melayu, sebab mereka sedar akan permainan politik dunia. Semasa itu dia faham, sebab pihak Barat tidak mahu kita menyatu dengan satu bahasa yang besar. Kalau boleh dijadikan seperti India, negara yang besar yang tidak punya satu bahasa yang kokoh, dan akhir sekali mereka gunakan bahasa Inggeris. Jadi mereka tidak mahu perpecahan berlaku di awal-awal pembentukan kesatuan Indonesia, dan mereka faham akan permainan politik dunia. Dan hari ini kita boleh lihat di mana kalau kita gunakan istilah bahasa Melayu, banyak yang menentang kerana permainan politik dunia yang tidak mahu satu bahasa yang dominan di kalangan penduduk yang ramai, kena berbalik kepada kepentingan ekonomi Barat. Meski ahli bahasa Malaysia terus berjuang agar bahasa Melayu mendunia, apa daya, justru bahasa Indonesia yang kini makin digemari dunia. Proses peningkatan peranan bahasa Melayu di sekolah jenis kebangsaan yang saya sebut itu tidak semestinya mendadak dan boleh dilakukan secara berjadual. Dalam kes mata pelajaran bahasa Melayu pun, saya lihat saya tidak dapat menemukan sebarang rasional mengapa perlu ada dua buku teks yang berlainan untuk sekolah kebangsaan dan sekolah jenis kebangsaan. Yang nyata pula, buku teks sekolah jenis kebangsaan ternyata lebih rendah sedikit daripada kandungan dan kemahiran bahasa untuk sekolah kebangsaan. Dan ini pada hemat saya satu bentuk ketidakadilan kepada generasi muda warga negara yang sepatutnya diberi ilmu, diberi kemahiran bahasa yang setara sebagai anak warga negara. Saya harap Kementerian Pendidikan mempunyai kejelasan tentang perkara ini. Kalau pelajar saya di Beijing Foreign Studies University dapat menguasai bahasa Melayu dalam tempoh 2 semester, mengapa tidak anak-anak kita? Saya yakin mereka mampu. Tapi masalah birokrasi di kementerian mungkin tak menyedari perkara ini. Datuk Yang Pertua, perpaduan kebangsaan merupakan isu lain yang ditetapkan oleh Baginda Yang Agung agar kerajaan merangka satu dasar ke arah perpaduan rakyat yang lebih kukuh dan harmoni. Saya tahu dan saya faham Kementerian Perpaduan telah bekerja keras menzahirkan sebuah buku dasar perpaduan negara pada tahun 2021 sebagai kerangka besar untuk tujuan perpaduan kebangsaan. Tetapi buku itu hendaklah diterjemahkan dalam bentuk program-program yang bersepadu dengan pengertian perpaduan bukan kerja sebuah kementerian. Perlu ada pendekatan merentas kementerian, jabatan, agensi, pertubuhan dan sektor lain untuk memastikan Kementerian Perpaduan tidak bersendiran dalam pengisian amanah memupuk perpaduan kebangsaan. Bahasa Indonesia kini mendunia, disukai banyak bangsa. Sementara itu, Malaysia masih berjuang agar bahasanya dikenal lebih luas. Oke guys, gimana menurut kalian tentang video yang kita reaksi tadi ya? Dimana bahasa Melayu susah bersaing di dunia internasional ya, sehingga bahasa Indonesia yang dikenal oleh dunia menjadi bahasa resmi di UNESCO ya. Malaysia sempat mengklaim bahwa akar rumpun bahasa Indonesia itu ialah bahasa Melayu ya, itu tidak bisa dipungkiri. Tapi apabila Malaysia ingin mengklaim bahasa Melayu adalah bahasa Malaysia, di Indonesia juga ada di daerah-daerah itu ada bahasa Melayu ya. Jadi itu sebagai bahasa daerah, bukan bahasa nasional ya. Berbeda dengan Indonesia ya, berbeda-beda suku budaya, tapi tetap bahasa satu yaitu bahasa Indonesia. Sedangkan di Malaysia itu tidak semuanya menggunakan bahasa Indonesia karena menganut perkauman ya, ada kaum Cina, kaum India ya, dan kaum Melayu. Semuanya apabila berkomunikasi di sesama kaumnya itu menggunakan bahasa ibu mereka. Berbeda dengan Indonesia ya, kita tetap menggunakan bahasa Indonesia. Oke, buat teman-teman semua, gimana menurut kalian tentang video kita reaksi tadi? Silakan kalian tinggalkan di kolom komentar. Maaf jika ada salah-salah kata dalam warna isu saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.